Fie ne mi TV strategy ƒe nukpɔlawo leke miaƒe ƒemetɔwo, miaƒe ɖeviawo ɖe, nyitsɔ ƒe dɔ. Edzɔ dzi nam be migasɔ gbɔ miaƒe dzidzi ƒe nukpɔmɔwo gbɔ be yewoa akpɔ aƒenefa ƒe wɔna ya. Ke zi ɖeka kea, míawo gazɔ va aƒenefa ƒe wɔna me le TV strategy ƒe nukpɔmɔa dzi. Eƒo eza ga asieke toŋtsi ame atɔ̃ le míaƒe edɔwɔƒea. Ke nu ka dzɔ? Maɖe ame yiwo anɔ gbɔnyea akpɔ fia mi. Egbea mía wɔ dɔ kple aƒetɔ Fodo wogodo bena wozɔ. Yo tami be. Leke fia yi. Wozɔ. Yo. Fia yi aƒemetɔ. Wole ɖeviwo. Wodɔ. Nyitsɔ ve dɔ. Nyitsɔ ve dɔ. Aƒea me ɖe. Edɔ nyuie. Egbe egbe ke tɔn ɖo fɛ deme ɖe. Leke mi ɖo azã ɖo? Ah. Mi do vivi mía srɔ̃wo ŋuti. Akpe. Eye míagbanɔ edzi asɔ yi ɖaa. Yo. Ame evelia dza nɔ mía gbɔa enye Apostolo Prosper Dotse. Enye la tso la nyo ƒoƒo me. Wozɔ. Yo. Tɔgbui gã la nyo. Ametɔe. Leke aƒemetɔ. Aƒema li. Ɖeviwo. Wofɔ nyui ɖe. Hamea ɖe. Hamea fɔ nyui ɖe. Eya nɔna vevi ɖe nam. Eya hamea li emi li. Ekpɔ bena ɖe na amegbetɔ ŋlɔ be be dzɔtsoƒea. Yes. Ke bu. Mele nemea. Mazã mɔ kɔkɔe mado gbe na klẽma gɔkpɔamtɔwo katã. Wo ame yiwo ko be yewolé nɛ akpɔ ade TV set va tsia be tame akpɔ ɖa be ɖe nya ke gale aƒe ne fatɔ si hã. Mazã mɔ kɔkɔe ado gbe na wo katã. Nyemeŋlɔ be Lanyo ƒomea kple Ahiãba ƒomea kpakple Dɔnsu ƒomeawo o. Enya gblɔ fia wole atsi tama ɖo no ŋku nya ɖe dzi nam lo. Eti go kpakple enu café informatique be nu ya ɖewo do goa. Ame ɖewo kɔ etsi ɖe ɖe eto. Eli atsi ta hafi kpɔ hafi kpɔ réseau agbe ɖe gbe. Wa egba fia ɖe tsa ɖi kɔa réseau le afi sia afi. Mi da akpe na Togo Telecom kple Togo be dziɖuɖua. Ke ame etɔ̃lia nye nɔ mía gbɔa enye aƒenɔ Gladys Sowu wozɔ. Yoo. Petit Prince viwo be mami. Mami. Wozɔ. Yoo. Aƒemetɔ. Aƒea me fɔ. Ɖeviawo ɖe. Wofɔ. Nyitsɔ be dɔ. Nyitsɔ be dɔ. Leke mi ɖo fɛ deme Wo hã fɔ na mi nyuia. Mi fɔ nyuie ɖe la. Akpe. Fɛ deme leke mi ɖo. Ɖe mi ɖi kpɔ nyɔ ŋutɔ lo. Mebɔbɔ. Oo flawawo va. Enunanawo va. Mía srɔ̃wo hã ɖui na mí. Mía viwo hã ɖui na mí. Ale be o Mawu ƒe yayra ɖu ko kɔ ɖe mía dzi tsuu. Yoo. Apostolo. Maxasi o ɖe. Ene fête de père ɖoa, silence total ko nɔna anyi. Nu ya medo dzesi nu ma fia ewɔ ƒe eve ƒe ene ƒe etɔ̃ ya. Ene fête de mère ɖoa, même télé ŋutɔ hã, radio, ame sia wɔna publicité. Kaka Frisco ŋutɔ ɖena vɔ dona goe. Kpɔ be ɖe mía ŋutsu mi dze agɔ tso keke blema ke. Me nemea. Eta yi ŋkpekpe be aƒe ɖe me be ɖe wone kasi dada alo papa dzi me ɖeka dzi ne awua ɖeviawo bu ne wu papa. Tso. Me sia me lɔ̃na dadawo kɔ wu papawo. Ta eta mídiatɔwo hã wɔnɛ nenema lolo. Ah, akpe. Yo, akpe na mi kaka. Emi do vi mianɔ wo ŋuti nyitsɔ ekɔsiɖa gbe va yi egbe nye keke etɔ̃ sɔŋ. Ame gakpɔtɔ le azã ɖum lo. Ke baba na ame yiwo bu wo nɔa. Ne ne wogale ka ʋli me hã, enɔ ko wonye mi ede bubu wo ŋuti. Ke egbea míaƒe wɔna ya ma ɖe akpa gã etɔ̃ me. Enye be akpa gbãtɔ míewɔ nye presentation. Akpa evelia nye ka o? Nyitsɔ eta mi da va ɖi da ɖi va yia, ame ɖewo wo reagir alo woƒo nu tso etanya ŋuti míana woƒe nukpɔsusuwo. Enye be ne míekɔ aƒetɔ Joe Boy ya, ewɔ WhatsApp na mí. Ele gbɔgblɔ be ya yi meda asi ɖe edzi bena ne wofɔ fua alo ŋutsu ɖe do fu na nyɔnu ɖea, eti o meti o, leke ke nɔnɔme gale hã, efu do efu nɔa ɖo va efudola gbɔ be yeayi eƒe nukpɔsusua eye ma. Be le nyɔnua ƒe akpa dzi ne yeaxlɔ̃ nu nyɔnua, yeagblɔ nɛ be megabe yeayi ne yeava axɔ enu yiwo ƒle na via he esrɔ̃a kple nyɔnu bubu le zazã ma, megabe yeaxɔe o. Ne míva aƒetɔ amedɔme gbɔa, ele conseil en couple me ma, groupe WhatsApp ɖe me míle ye ma eye wohã wokpɔ wokpɔ wokpɔna mission ya ŋutɔ. Woƒe nukpɔsusu nye be nyɔnua hã leke woɖe afɔ ɖoa le gɔmedzedzea ye menyo o. Ne ye me ye mewɔ nyuie ɖe oa, edzilawoa woɖo la kpɔ egbɔ be yewo dzivi gbãtɔ vɔ koa, woatrɔ do ŋusẽe wòatrɔ yi sukua. Ne menye be wòɖe ŋutsua gbɔ oa, ɖewohĩ medza dzi velia adzi tɔ̃lia o. Ke le woawo hã ƒe nukpɔsusu ye nye be ne gabe yeayi ne ava axɔ naneke o. Ayi fia afi ma be yeaxɔ nanea, afɔku ɖe ava dzɔ ɖe edzi. Edzre loo alo nuʋaʋã ɖe akɔ ava va eme koa, menya awɔ nui o. Ke ame etɔ̃lia medzro be wòayɔ ŋkɔ, ye hã tso aƒlawo, avɔe me nutowo me. Ke hã be nɔnɔmea medzɔ dzi na yi ɖe akpa aɖeke o. Nyɔnua hã be comportement medzɔ dzi na yi ye wònye suku. Ne míede mí sukua, míakpɔ sukua gbɔ míayi. Apostol la gblɔe tsɔ xoxo. Menye esrɔ̃ɖeƒe míva o. Vɔa be ya gblɔ be nyɔnua neva xɔ nua, enu yi wòkɔ da ɖia, neva ayi xɔe be eye ƒli. Ne gagblẽ hã. Ne va yi xɔe, enya be yetɔe, ne xɔ na evia, kɔa ŋukpe la lé nyɔnu, ŋutsua hã le nyɔnua be ŋkume. Kpo nyɔnu ma hã ne wòanya be enu yitɔ ŋutsua nyoa hafi wòkplɔe ɖoa, eye kɔa mesusu be ame sia ame be nukpɔsusua ele vovovovo. Ke zi ɖeka ke míagazɔ va aƒenefa ƒe wɔna me. Ke egbea tanya ka ŋuti míaƒo nu tso? Enye be mía fo ɖe ye va, eye nye masɔn. Nu kae dzɔ ɖe edzi be nene yi kpɔ ɖetugbui ɖe kɔa ebe nu dzɔ dzi na yi te gogoe. Yewo gblɔe kakakaka gblɔe va yi nyanya be edɔsrɔ̃vie kɔa yi lé yi ɖokui hã be nelé eɖokui be yemagblẽ dɔsɔsrɔ̃ me nɛ o. Kɔa dzɔgbevɔ̃etɔa yi va dze afɔku aɖe. Afɔku yi va dzea, eva wɔ be eva tsi kɔdzi. Le yiƒe kɔdzi tsitsi ma mea, ɖetugbuia eva yi gbɔ ye wòava wo kple nɔa ye va dzi yi kpɔ. Ke efia gobi bena yi kpli be kadodoa alo nya ne le yi kpli domea, ele nyanya me na enɔa. Ke ye wodzo vɔa, emegbea enɔa ɖeka trɔ va. Mi le trɔ nya fia ŋuti nyuie. Ye nɔa ɖeka trɔ va, eƒle nane abe azi ɖe rɔba kpete me. Ye wòkɔ vɛ abe ale wova dzina dɔnɔ kpɔ aƒle nu enumeɖenu ɖe kɔ va na dɔnɔa. Ye wòɖo yi gbɔ le xɔ mɔnu kɔa, ɖeko da nua ɖi kɔ nua kɔ ƒu gbe ɖe eŋuti le edɔba dzi kɔa, ye wòtrɔ dzo numakemake. Ye elãme va ka ɖe eme nɛ yi va ɖi ɖi le kɔdzi va aƒe mea, etsɔ nya ɖe yi srɔ̃ ŋu be nenemae yi srɔ̃a efɔ fu be elia di. Nyɔnuvia be ao, yi melia di o be fu mele yi si o. Wo nya mɔ kakaka nya ka ɖe kɔme katã. Ye nya va ɖo yiƒe tomea, yi na nyɔnuvia yi kɔdzi. Wo kple nɔa katã woyi kɔdzi adzɔgbe nyuitɔa, efu mele yi nɔvia si o. Yi bu tame a, nu kae awɔ ye yi lɔ̃xo ate ŋu atsɔ nya ɖe yi via ŋuti nene o, evia ŋuti nene o. Ema mesu na yi lɔ̃xoa o. Eye enya gaɖi le kɔme be ya yi mele nyuie ɖe o, yi mele ŋutu me o. Yi kple yi lɔ̃xoa yewomewɔ dɔdɔ be naneke o. Yi kple via hã yewomewɔ dɔdɔ be naneke fia. Ye afia ɖi fia be yi le ŋutsu me loo alo yi mele ŋutsu me. Ke fi ka wòto henya be yi mele ŋutsu me o hã? Aleke nya va ɖi kaka koa? A efia be de fie mɔ wònye wo lãse na yi koa? Yi va yɔ nyɔnuvia koe be yeaɖe ɖe hã yi ɖokui kɔ fiɛ. Nua nya be abe yi le ŋutsu me loo. Ke etsɔa yi da awɔ ɖe emɔa efe. Ɖevia elia dzi efɔ fũ ya hã eteƒe. Koa yi kple yewo ƒometɔwo yewo afɔ ɖeɖe abe ko wònɔna le eʋe kɔnu nu koa, yewoa na agɔdzeha. Ke le fima yewo na yewo etabiabia be agbalẽa, wokɔ tabiɔnɔ kɔ na yewo koa ye wòɖiɖi vɔa yewo akɔ etabiabia nua ekɔ o. Ke ezu yi srɔ̃e ma yewoa va yi gbɔ. Todzinɔlawo. Ye wòva yi gbɔ vɔa, enu yi va yi dzi nye be yewo na ye ɣeyiɣi nyui aɖe. Ema megbea, yi va kpɔ be srɔ̃a eƒe agbenɔnɔ va trɔ, ada dzre ɖe anyi. Ne ke ye dɔ me ya gbɔ koa, edze be neda dzre ɖe ɖi. Kaka ye dɔ me ya gbɔ koa, edze da dzre ɖi. Ye ema nu be yeava yia, eyi va do ŋɔ ɖe nye be ne woɖa nua, maka da ɖi na ye o. Ne yi kɔ ga da ɖi ne woɖa nua, medza ke da ɖi na ye o. Aɖa nua aɖu ye ɖeka tɔ. Ke ne yi gboa, ne yi gblɔea, ebe na ɖe yia ɖe asi mele si yeate ŋu aɖa nu o hã. Kɔa, nɔnɔme anɔ edzi kaka gbe ɖeka to eva ti ye. Ye wòva ti ye de nu mea, eƒo ta gba dzo. Edzo yi dzilawo gbɔ. Emegbe eva le be ƒo te kaka ƒo te nu vɔ kekeŋ. Ye wòƒo te nua vɔa, yi ɖe asi ɣeyiɣi vi aɖe kpɔ be ye ŋutɔ atrɔ gbɔ hã, metrɔ gbɔ. Ye va nɔ yome tim, va nɔ yome tim kakakaka. Ƒome va na ye nya be elia dzi na ye be egafɔ fu na ye loo. Yesi. Ke meya trɔ gbɔ oa? Matrɔ gbɔ oa? Matrɔ gbɔ oa? Kaka yi va gblɔ na gbe ɖeka bena ese hã. Yi meya te na anyi ƒuƒlu ta yi va kpɔ ɖetugbui aɖe. Ye lɔ̃ be yeado ve na yi. Ta yo le nema ne wòva aƒea me ye wòva kpɔ nyɔnua, megawɔ cukaɖa kpli o. Vɔ nenye be gbɔgbɔ va yi gbɔ dzroea, ne gblɔe nɛ vɔ ne wòva yeava yi xaya xɔ nɛ le afi bubu ne wòanɔ exɔa me le fi ma. Yeayi kple fi yi le fifia, ye kple nyɔnu yeyea yewoanɔ afi ma. Ke ale nya tso kaka ɖo yi towo be tomea, ya yi meganya o. Ke yi le aƒe me le efua be ɣleti atɔ̃ yina adelia be xɔxɔ mea, yi to ya me ya nenɔ ŋgɔ xɔ tabianua, ekplɔ nyɔnuvia ɖe asi va eza ga wuiɖekɛ. Ye wòkplɔ nyɔnuvia vɛa, yi be za do ta yi megblɔ nya ɖeke o. Yi xɔ nyɔnuvia da ɖi ye wòtrɔ dzo. Henu kea yi na ye dzilawo nya be nenem nɔnɔmea va yie ma. Ke fifia fifia ɖee, aƒenefatɔwo, etodzinɔlawo, afɔ ka ya ɖe o? Ɖe yeaɖe asi le nyɔnuvia ŋutia? Ɖe maɖe asi le ŋuti oa? Nɔnɔme ka yeazã ɖe nyɔnuvia gbɔ hã be míafia yi be ye ƒomevi ye dzi be yeaɖo anyia, ne ye hã yeate kpɔ ŋutifafa, ne ye hã yeƒe aƒemea gbɔdzɔe, nukoko kple lɔlɔ̃ ne wòate ŋu anɔ anyi. Le anukɔ ɖe mea, yi mekpɔ ɖe yi meɖe nyɔnu bubu ɖeke ya o. Vɔa le yi nɔnɔmea le fifia, eye ne ɖe ya ɖe wòaɖiɖia, ɖe maɖiɖi oa, leke míawɔ kaka yi gbɔ anyoa, ele mía gbɔ loo. Tɔnyo, miawo zɔ loo. Yoo. Egbe be dɔ. Dɔgbe. Ya, fodo. Egbe tɔ ne dze anyia. Togbɔ edzi viɖe vɔa, mía ali akpɔ leke wòanɔ ɖo hã. Enyo, etsami gã wòe zɔ. Yoo, mezɔ. Magblɔ be enya ya dze anyia, enya e lãme le si viɖe. Evɔa ame koe la gblɔe. Nene. Enu ya edze gɔme kpakple fefe, kpakple gbegble, kpakple ehadzedze. Amea ebe yekpɔ tugbedzea, yewo kloe yewo dze zɔzɔ. Vɔa ale wògblɔ nya ɖoa enye bena gbɔdɔdɔ be nya meva yewo dome o. Ta edzi be yeagblẽ yebe dɔkpakpla me nɛ o. Nenemae. Vɔa le edzi yiyi mea, enu yiwo va kplɔ ɖoa woa mi va kpɔ. Kaka efu va dze si. Magblɔ be ne masɔe zi ɖeka magblɔ bena ne gɔmeɖokpea menyo o vɔ kpoa, edzi yia ɖeko be ɖena fu. Mígblɔna edziedzi le plateau ya dzi bena esrɔ̃ɖeɖea ɖoɖo le eŋuti. Gbã hafi aɖe srɔ̃a, ekpɔ amea, amea be nu do dzidzɔ nɔ, eƒo xlãe eye amea va wɔ mía ŋutɔ míeyɔna nu ɖe be fiançailles egɔme nyi bena ava ƒo ʋɔ. Ne mi ƒo ʋɔa, ekema etrɔ zu ŋugbetɔ srɔ̃woe wa. Mi la nɔ anyi alé ŋku ɖe mia nɔnɔewo ŋuti. Ne miate ŋuia, ekema ave na agba vava trɔ zu srɔ̃. Le gaƒoƒo wa mea, magblɔ be egbɔdɔdɔ kudo egbɔmadɔmadɔ etsã be nya enye nya ɖe ŋutɔ koŋ le xexea me fifia. Vɔa nyuietɔe nyi bena miŋgadɔ mia nɔnɔewo gbɔ o. Ɖoa le Mawu ƒe akpa dzia, eye nye ɖoɖo le Mawu ƒe akpa dzi. Vɔa le xexeme be nunya be goɔ me hã ye nye bena ne midze mia nɔnɔewo gbɔ dɔdɔa, efu la te va. Evelia, ne midze mia nɔnɔewo gbɔ dɔdɔa, ele abe ŋutsua eɖu fe le nyɔnua ŋuti vɔ nene. Ye efe ma ŋva nya tu nɔ. Ale bena ame yiwo woa gɔmedzedzea gɔmeɖokpea ye menyo. Ne ɖe gɔmeɖokpea nyo ye be kpɔ amea ye be va wɔ afɔɖeɖe gbãtɔa eye ke míyɔna be fiansaya egɔme nye bena eva ƒo ʋɔtrua ekema ela te kpɔ mɔnukpɔkpɔ la nɔ ge ɖe nyɔnu nyɔnua va ƒe me lɔ̃xoa kpakple etoa nye menya ne ƒo ya me eƒo ƒo ya mea nusɔa le agbe nyɔnua be tɔ ya le agbe yɔ nye menya o. Nye menya ne le agbe o ɖoa nu yɔ dzɔdzɔ va nusɔa ŋze oa egɔme nye bena ƒomea ŋutɔ nya ɖe le esi. Eye be la te yi ne le yi lɔ̃xoa gbɔ le yi nyɔnua gbɔ le aƒe nyɔnuvia gbɔ le aƒemea ela nya nɔnɔme yiwo va do ta ɖo ɖa le ŋgɔgbea ela nye nɛ ne la te sɔea ela yi edzi ne ma te sɔe oa ɖoa nɔnɔme ɖewo nɔna ame sia wote va trɔ nɛ eɖewo yɔ lea mete trɔ nɛ o eɖewo yɔ lea mete trɔ nɛ o le kpɔɖeŋu me nuɖaɖa be nyawawa magblɔ be ala te adokpo nu ne dzroe la yi alo ma yi o ɛhɛn wawa la te trɔ nu le ŋuti va dzre he wawa ma te trɔe o ela nya be nene nyɔnua le ye ŋutɔ ye lɔ̃ ye hafi ye vɛ bia ta ne le gogo ye le gake me wole ŋugbedo ŋugbedodo me wawa va amewo dzena si amewo gamea ne lɔ̃xo yi tɔgbe le si dza ela nya donc afi ya ye ma gblẽ ɖo keŋ gbɔa ye wɔ bena ehiã bena hafi woaɖe srɔ̃a afɔɖeɖe ɖewo lia abe gbã gbɔ wokpɔ amea evelia eƒome be nyae wokpɔ ƒometɔwo wo amewo de megbe ne wolé ŋku ɖe amea ŋuti ne wolé ŋku ɖe amea ŋuti be ka ɖe mea alo la te yi vɔ kpoa wola wola wɔ míatɔ be premier pas awɔ afɔɖeɖe gbãtɔ egɔme be aƒo ʋɔtru ne woƒo ʋɔtrua gaƒoƒo wa me wòle ate nɔ ge ɖe ƒomea me faa mɔnukpɔkpɔ le ba te nɔ ge ɖe ƒomea me la kpɔ ɖa bena leke ƒomea le ɖo ma hafi la va wɔ ame tababia ale bena wo ŋutɔ anya nu yi adadi menɔ akevi me wo do asi ne anya adadia be nɔnɔme zi ɖeka o. Apostolo eye foto dza le ŋuti ema ekɔ le nya gbɔ ɖo. Yo gbã ma da kpe ne fotoa. Gbã nya nya ma gblɔ be egbe be nya alo ɖekakpui kple ɖetugbui be nya ɖe. Wo me srɔ̃ɖelawo be nya ema o. Fefewɔlawo be nya ema. Kantata. Ɛhɛn, bɔbɔbɔɖulawo. ƒe nyae ma. Gbã, ame ɖe ƒe nya medzɔna vɔ wokɔna fia ɖuna ɣe o. Ne woakpɔ ɖetugbui aɖe be medzɔ dzi nɛ be yeaɖi, ye ko wova gblɔ nɛ tso etsɔ be be mele nyui ɖe o koa, mafia be nàʋu dua va yi lé ɖeka be ɖetugbuia do fu nɛa? Kafla lo. Ekpɔ be xexea me va trɔ. Ekpɔ be ne adebe le tome ye wole gbɔ o, adebe me da ba deke do mo, exlɔ̃ be ya dɔ ge kple ne mekɔ nɔ adze. Gake ekpɔ ɖe srɔ̃ɖeɖe ɖe enye nuɖoanyi ke Mawu ɖo anyi bubu le ŋuti. Ne fi ke bubu ma me ebu ɖa le nua ŋuti koa, tukaɖa nɔna anyi. Gbã le gblɔ nya be nyɔnuvia kplɔ nɔa kɔ yi ɖe kɔa dzi. Evelia ɖeka va yi. Woƒle nane le abe aze ne ble ƒu gbe ɖo ɖe. Elo do nɛ. Tui ne nakpɔ me. Nu ya wobla ebe tui nakpɔ me. Vinya dzagbe na tui nakpɔ me. Nanya nu yi wonye. Vɔ mese egbe ne lɔ̃xoa do nɛ mesi o. Koda mekpɔ koda o. Metsi hã ne ɖe wòyi te ɖe ame tsitsi aɖe ŋuti. Abe míanɔ glaɖiwo loo alo David ŋuti loo alo va gbɔnye ŋutɔ kura alo fo be aɖe me nɛ abe bubu me woaɖe me nɛ be ɖe ne woɖe awu da ɖe ame alo kɔ nubabla da ɖe ame ɖe egɔme ɖe hã ye mía profetewo míake ne wòakpɔ egbe ɖe vivia fifia mese nu ma gɔme koa ya ɖe ko li ko ɖekadzetɔe menya naneke o fifia nu yi ne le nua me wogava kɔe gblɔ nɛ be srɔ̃ fɔfu. Wo srɔ̃ nye fɔ fu be e nyɔnua ne efɔ fu kple mefɔ fu be nye medo fuea lɔ̃xo la nyae. Ale ne ele viwoa kɔ ƒo nu no kaka ne zɔ kpli va gbɔnye va kpɔ le dɔba dzi koa la nya ne medo fu kple meno gake ya mese gɔme o. Enya tsi ɖewo li ne wogblɔ be wobe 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 ɖeke meli woyɔe be wobe atɔa ŋkɔe nye Dagbolidzo alo Kɔkumasi o. Wobe ko mi sena mi me ye be nom de famille mi me kpɔ ya kpɔ. Wobe me yina kɔtu o. Ye ame aɖe gbɔgblɔ be le kɔa me gblɔ be be le do fulo be le do fulo. Vɔa nya ma fia ne bia ŋutsu ame yi ŋu gblɔ ge ke be lɔ̃xoe gblɔe. Lɔ̃xoa be bu me elo do mo le nɛ la. Ko elo velia ye be o ee tsɔ fɔ fɔ wo be analyse kɔ fɔ le kɔa ewɔ ke wotrɔ velia nɛ be velia xɔe be wo ŋutɔ me le nyui ɖe o. Nyateƒe nyae. Gbã ne wokafo be nyɔnuvi ya dzi ne le efɔ fu ye ko le dze aha da dze tukaɖa wɔ be o ee mefɔ fu o wogblɔ ge be ke mele nyui ɖe o. Srɔ̃wòa fɔ fu nyɔnuvi ya ne yo akpe. Ne fɔ fu mefɔ fu mi kpakple dome wòle. Gake wɔna xɔ nya ma dzi ŋa abe ya prove be efu mele si o alo le sia. Nu evelia la tutu o. Ye wogakɔ velia ɖo ɖe be abe mele nyui ɖo o. Egbo tsikpo dze tɔa me. Kafla flatsi nu ya na be ame gbogbo ɖewoa wokɔ kɔkuti ɖe ku kɔ na wo ɖokui. Ne kafla ɖevi aɖewo tɔ ɖe wo dzi le wo gbɔ. Etsi wo hã womenya leke woawɔ ɖe. Ne wova gblɔ be yekpɔ asimasi koko tsitsi nɛ ɖe eŋu. Wonya be ne be anɔ dome na dzidzi vi ɖea, agbe yawo le esi ya, ɖeke dza gblɔ kpɔ ganya aɖe asi. Eta lɔ̃xoa da ka nɛ. Ɖevie metsi wɔ kpɔ ga le eflɔ ka. Wobe wo mele nyui ɖe, emele nyui ɖe vi kɔka no. Ewoe dzi ma. Manɔ tre fia gbɔ. Akpe. Daglari. Tsami gã ye. Zoro pɔtsuɛ tɔ be nyagblɔ na yewo tso nye ŋuti. Yo, meda akpe. Enya esesẽ vie vɔ meda akpe na Fodo kple Apostolo. Apostolo edzã nya, nya edzã nya meda akpe nɛ. Magblɔ be ɖe míaƒe nɔvi ma ŋutsua aƒemenunya mele si o. Aƒemenunya mele si o ye apostolowo gblɔ fifia. Esrɔ̃ɖeɖea menye akpɔ nyɔnu ko abe edze tugbe ele leke ta yeaɖi o. Nyemeka ɖe edzi hã be ɖe wòdzi be yeaɖe srɔ̃. Zɔ azɔzɔ yewoagbe zɔ alo yewoafe fefe alo yeawɔ leke o yekpɔ nyɔnu ya ebe nu dzɔ dzi na ye alo yeawɔ lekea ewɔ nam be fefe ma ye ko fem wole hafi ye woda ka nɛ. Ke eyi woda ka nɛ nenema ye wòdzo va dze eka me nene vɔ ye wòva kpɔ be o nyɔnua ƒe agbenɔnɔ le leka. Taflatse loo, enu ma wɔm nyɔnua lea ɖe lɔlɔ̃ lɔlɔ̃ mele nyɔnua ŋu nɛ o ɖe. Nyea magblɔ be eye eye do fua ya efu ya wova gblɔ nɛ be edo fu ne nyɔnua eye do fua nyateƒea. Nenye ye do fua nyateƒea nyɔnua ye wòagblɔe na be yetɔ te loo. Enu ya mi wɔ nyitsɔa taflatse metɔ te na o. Menye lɔ̃xoa ya va gblɔ nɛ be ɖe edo fu ne nyɔnua. Nu ka ta yi lɔ̃xoa ya va gblɔ nɛ be edo fu ne nyɔnua? Lɔ̃xoa ye nye wobe tsamia alo ye kpɔ ŋutsua nɛa? Lɔlɔ̃ ɖeke mele fi ma o ɖe. Amebeble kple nuwo wo katã wotsaka le fi ma ye ta wogblɔ nɛ be mele nyuie o. Nye hã meda asi ɖe edzi be mele nyuie o. Ɖo yebe azɔlizɔzɔwo katãkatã ele abe taflatse loo, nyemedu me o loo, bebewu nuwo woyɔna be menya ale yi megagblɔ ge ɖo be bebewu be azɔli ye ma wozɔ. Yo. Fodo. Agoe. Eh, ne míakɔ nya be akpa gbãtɔ alo míaʋu shan gbãtɔ na nya, eh, ebe zɔzɔ kple enɔa be gbɔ vava le kɔdzi ɖe, ele se me be kafla ne eviwò gblɔ gblɔ na wò be yekple ame le zɔzɔ, afɔ ɖe afɔɖeɖe ɖeke mawɔmawɔ ɖe dzilawo gbɔ alo ɖe nyɔnuvi ƒometɔwo gbɔ ɖe, ehiã be nɔnɔme tɔgbi me ɖe, dzilawo ate ŋu aɖe afɔ ayi ava kpɔ dɔnɔ ma ɖa alo awɔ nɔnɔme tɔgbia? Enyo. Akpe. Ɛɛ. Gbã mígblɔe fia bena edze fem ko wole. Wɔ ŋutɔ wole wɔ kantata ye. Egɔme be ame ɖe tsã ne kpɔ nɔvia le mɔ dzi, nyɔnuvi ne kpɔ ŋutsuvi le mɔ dzi vɔ kɔa, ye ŋutsuvia ƒo nuƒo nɛ alo gogoe gbe gblɔ nɛ, gbe gblɔ nya ɖewo ɖe tome nɛ vɔ kɔa, nyɔnuvia tsã la ʋu du kplɔe ɖoa, emɔwoa gbegble fefem wole. Ne wole fefema, enya ma le sea mea ŋkpɔ kã ƒometɔwo o. Ne la kã ƒometɔwo le go ɖe me tsã, mi ŋgba wɔ alo woa ɖɔ wo ɖoe. Ɖɔa woya wodze, magblɔ be wodze, wodze nɔnɔme ɖe me ke ye la va si asi na wo. Ke ƒometɔwoa, wo la ge ɖe me la sɔ ɖɔ nua ɖoe. La gblɔ na ɖevi dɔkpla la, dɔkplavia bena ɖe wò ŋkpɔ si ne ado nusugbe xa o. Eye ne wòle va do nusubeha hã, wòɖo la va kplɔ amea sɔ fia mí le aƒe me. Menyi bena nusu aɖe va nɔ gblɔm fifia bena eyi ye ye lɔ̃xo, menyi lɔ̃xo tsɛ o, eyi nyɔnuvi yi ye ye le fefem kplea, enɔa va ye gbɔ le kɔa dzi, ekema ye bui bena kema ele nyanya me na nɔa. Ema eɖee fiɔ zi ɖeka bena enu yi wɔm wolea bebemenu ye efinue. Ke ne wolɔ efinua, ne nyɔnua, ne evi nɔa la va nusuvia gbɔ le kɔdzia, kema nyɔnuvia ŋutɔ gblɔ nya ɖe na nɔa. Ne gblɔ nya na nɔa, enɔa ŋute gbe gbɔ ne wɔ be kplɔe ɖo kaka va kɔdzia. Ta menye edzi be yeava kpɔ ame yi le gblẽ yebe vi ŋutia. Ne ɖe be va be yeava kpɔ yebe vi be esrɔ̃ futur mari, esɔme be srɔ̃a, kema nyɔnu ma ŋutɔa, nye menya aleke be kpla ɖevia ɖo o. Ye evi hehe alo vi kpakpla nɔnɔme nyui ɖe mele nyɔnua si o. Ne va gbɔ le kɔa dzia, kema eva magblɔ be lɔ̃xoyɔvia gbɔe wa. Vɔa ekadede wa ŋu kpɔ li o. Kadede wa ŋutɔ ŋu kpɔ li o. Ne via bena ɖe va kplɔe yi nusuvi aleke gbɔa, ne lɔ̃ nɛ tsã woyia, kema edzi be yeava kpɔ nu ye. Ŋgbɔna ɖo, ŋgbɔna ɖo. Apostolo, nɔnɔme ka me woate ŋu ɖe ame be ahiãvi lɔ alo ame be ŋugbetɔ fia dzilawo lɔ? Ekpɔ nya ma hã nya bubue ma. Nɔnɔme ka me woaɖe nyɔnu le alo woaɖe ahiãvi le hã? Awo ne nye kple ame míele zɔzɔm ye vi nyɔnuvi wòaɖee kɔ fia dzilawo. Nɔnɔme ka wòate ŋu ɖe fia lɔ? Eya foto gblɔ fia be mele se me be nyɔnua ne ne kplɔ via ɖo kɔ kɔ va kɔa dzi o ɖe. Ɛɛ ekpɔ nya yi gblɔm foto le nye nyateƒe ma. Ekpɔ nyɔnu ma ɖe. Ɛɛ aklae, asae, gbevue, kafla lo. Ne megblɔ be mezɔe me nɔ. Mele ɖoɖo me ɖeke be ame aɖe yi ke mewɔ afɔɖeɖe ɖo ɖe mia gbɔ o. Ye ko viwo nu ɖeka yi ke ɖena fu nam le go ɖo me ye ma. Ye na ame tsitsiwo wodo lo ma gblɔ be vinyɔnuwo dzilawo tsɔ ŋkɔ na wo be lɔ̃xo elɔ̃xoxoxoa eya. Egbea me yiwo nuna ade ha kaka gbana de goa woawoe yawo. Fifia viwò nyɔnuvi ye va ka asem ne wogblɔ nya ɖe ne wò koa, kaka wòagblɔ ŋutsuvia dze dɔ. Biabia nye be ne ɖe yi kɔdzi ko be kpɔ ŋutsuvia hã be dzilawo le fi ma ɖe. Alo ɖevi ŋutsuvia tɔ va zu ma ɖe mi kple mi to kpɔ ɖe. Kɔ ke eɖe azi ɖe tɔ me. Kote fi ma ɖe game ke ye nyateƒe mea mele se me ya o lo. Nenye be enye vinye kpɔ dzagraɖi be vi be yeaɖe ye ŋutɔ matso kɔ va vinya gbɔ. Ele be vinya nana mía edzilawo míanya gbã. Míawo awɔ afɔɖeɖe aɖewo yi ke ade bubu míawo kpakple ya ŋuti. Yi ke be tsɔ mea, wohã be ne eganye be ehɔ̃ be ƒona manya wo wɔ hã, ede ame dzi. Gake viwò nyɔnuvi nagblɔ nya ne ko ne ale ɖevia ko miava yia gbevugbenɔnɔe ma. Ke nenye be wobe nye ƒometɔwo eye woke wɔ hadzedze alo woma ɖe wo nɔnɔewo be nyae ma. Gake gbogbotɔ be mi le mi le toe mi le zɔn gbɔ ya zanvia nyamɔ nyamɔ me nya se o. Ɛhɛn nyamɔ me nya se o. Kɔ ewɔ ne be dzila ɖe yiwo hã meɖo ɖokuidziɖuɖu o, bubu mele wo ŋuti oa, woʋuna du dona ŋgɔ ne ʋu gã. Ke nya fo be na gblɔ fia be alo apostolo gblɔ be dzila ɖevia ebe agbenɔ le aƒe mea ewɔ be dzilawo le te kpɔ be ne gbe nya gblɔ kekli be yekpɔ ame zɔ koa. Evɔ. Ke nya nyateƒe. Gake lo Dami gã, ne viwò nye nu gbegblẽ le aƒe me na wòa, ɖe nàtutui ɖo ɖe gbɔdzi be ame bubu ne neyi ame bubu gbɔ ne yeavua? Edagla ɖe wowɔnɛ. Ekpɔ ɖe, ɖevia ɖeke zozom tititititi. Ezã gawi ɖekɛ gbɔ aƒe me, fɔfɔ ma fɔ ga ne dogo. Metɔtɔ dzilawo va vɔvɔ̃ be gbɔnɔ fu gbɔmɔti fɔ ga vɛ ne yewoa. Ale wowɔnɛ ya. Kaka wogbe se ŋutsuvi ɖe ŋkɔ le kɔa, wokpɔe wotutu nɛ. Xɔe míanya be wòe lo. Ne menyo oa, egbɔnɔ fu ma fɔ ge. Womanya tɔ ne efu o. Wòava nɔ wo dzi azɔ agba na wo. Ye va tutuna dzila aɖewo kaka wogbɔe se be ŋutsu aɖe ŋkɔ ze le wo vi ŋuti koa, tutui nɛ. Eye do fɔ menye do fɔ o. Nenye be ɖevi kafla metso nya le ŋu o lo. Nenye be evi buame wònye, evi de dzilawo dzi, xɔ kpakpla, kplakpla suea, Enɔ ame yi ge ɖe kɔa dzi be yeava kpɔ ŋutsuvi ado ŋgɔ. Enya ma ye fi ma kɔ ɖe fu nam koŋ koa. Kema nya akpa ma ɖe fu na kema enquête ma wɔm menɔa lea? Exactly. Enquête wɔm wolea egɔme be hafi ne mía viwo naɖe srɔ̃a, mítrɔna tso ƒomea ŋu akpɔ ɖa be ƒomea ame kae wonye, fi ka wotso, nu leke wole ɖo, ɛɛ. Dzɔdzɔme kae nye wo tɔ? Ye mía, mí, mía dzilawo wɔna tsã. Nyemenya ne fli ma me ye nyɔnua le dzo yi kɔdzi va yi ƒle azi ɖe rɔba me tsɔ ƒu gbe ɖo ɖa ŋutsua. Nyea magblɔ be ne ŋutsua nye nunyala, azi woƒle ɖe rɔba me tsɔ ƒu gbe ɖo ɖa o, nebe nyɔnuvia Dzila ye nye ma ƒle azi tsɔ ƒu gbe ɖo ɖa oa? Menye fie ma wòƒo de oa? Fiƒode nya mekpɔ be fiƒode nyae nye mae. Ao ɖe, ɖe kɔ nye fiƒode. Ee, Eni apostolo la gblɔ se be abe wòbu nɛ, enya wògblɔ nɛ to wɔna ma me. Ye koe ma medzi be magblɔ. Apostolo be nya ye koe ma medzi be magblɔ. Be eko ekpɔe be enu ma nyɔnua va wɔ le kɔa dzi aɖe gɔmesese mele sia? Nane ta wowɔe ɖoe. Nane tae wowɔe ɖo. Menye menye nu nyuie nye ma wowɔ. Dada enyaŋui ne hɛn ma be ya. Ɖevia ve le nɔ azun le mɔa dzi. Be ke kplɔ sɔ mi yi ape ko pina ko ŋutsuvi nyagbɔ ɖe. O est-ce que o ne nu ɖea? O ne nu ɖea? Mama o vli ŋutɔ, mama o baɖa ŋutɔ. Enɔa hã be anyawo ma na nu ya. Dzikua ɖekadze xɔe lo yo de ɖo ɖe. Ke zu fiƒode. Míabe viwo ala wo tutu na wo nɔ de na afɔkume ma. Eya dza la te nyi bena ete nyi ŋutɔ hã bena nyɔnu ya ne te va kɔa dzi zi gbãtɔa tam nyo wa ŋusua biklae. Ewɔna dɔ ega le si. Dɔ ne ewɔna dɔ ga le sia enana ga ɖevia. Ɖo yi sia dzi ɖe si wonya wunu nɛ. Esɔ va na aƒeme. Ne ɖevia sɔna ga va na aƒemea, eye la te tutu nyɔnu ya ale gbegbe bena ye eganala edze dɔa, nyɔnua va yi be yeava kpɔ ɖa bena ɖe aleke be wɔ nɛ ɖo hã zi gbãtɔ. Parce que ete ve eme ŋutɔ tsã bena dɔkplavi ya, ne nyɔnua la te so la yi kɔa dzi zi gbãtɔa, ne ma nyi be dzi be yeava kpɔ ɖa be nusu kae le to kudo yi be via ma oa, vɔa eya hã ne mi kpɔ nua nyui ɖea, nyɔnua agbenɔnɔ yi be va ɖe, nyɔnuvi agbenɔnɔ yi be va ɖe tɔ anya bena le aƒea mea me vi veve be nyi o. Donc ete nyi bena ega yi wonanae be sɔ va na aƒeme ye nyɔnua nya, vinɔa nya, ye wɔ ko be dzi be yeava kpɔ ɖa bena yeava kpɔ amea ɖa le kɔa dzi. Vɔa ale yi be va trɔ ɖo kaka ye wova sɔ nubabla va sɔ ƒu, va sɔ ƒu gbe ɖo ɖea, eya mi la kaka eme kpɔ magblɔ apostolo gblɔ akpa ɖe le enua ŋuti vɔ. Vɔa nu yi mate gblɔ le fi ya ne vinɔa be kɔa dzi be yia enyi bena ta mi wa viɖe ɖe le to so funua nɛ. Mi gblɔ nyi sɔsã bena dzila ɖewo lea ne ɖeviawo le nenea kɔ edɔnɔ ɖo ɖe agadzi ƒe. Ta mi wa ɖɔ ebe ye ŋuti be yeagblẽ dɔsɔsrɔ̃ me nɛ o. Ye wɔ bena egbɔdɔdɔ be nuwo tsã yewo mele wɔm o. Ok. Ke ma ŋka ɖe dzi bena ne nyɔnuvia gba kpɔtɔ yina ye be nyi be gbɔdɔdɔ tsã mele nɔe me o. Vɔa wo va gblɔ nya ɖe koe na dzilawo oa ke ma viɖe ɖe tona so teƒe wa na nyɔnuvia. Ta mi wa egbana ɖe nɔa ŋuti le aƒe me. Ye ta mi wa nu ma ŋuti ye nyɔnua eyi kɔa dzi zi gbãtɔ ɖo va kpɔe. Ne wòle nenema hã ɖe, fodo, ne nyɔnua zɔ yia ɖe mefia be eɖi meɖi gbɔ ŋutɔ ɖokuia, nia? O, egɔme nyi be nyɔnua ŋutɔ ne mi va kpɔe, egɔme mexɔ kafla alo kafla, mexɔ kpakpla nyuie ɖo ɖe. Mexɔ kpakpla nyuie ɖo, egɔme be ŋɖe, ŋɖe le egbɔ. Ɖoa evi o, ame ɖe le gblẽ vi o dɔkplavi ŋuti. O, ya kpɔ mekpɔ ɖo menye nu gbe, ye wòse nya. Mekpɔ mele gblẽ ŋuti o ɖe. Le ɖoɖoa mea, ele gblẽ ŋuti ye ma. Nyɔnu ɖe, ame ɖe, lɔ, nua, evinɔ ɖe, ke le eɖokui si, ke ye ma gblɔ bena eɖo susu nyuie ɖe, exɔ hehe nyuie ɖea, ela kpɔe bena yebe via, evi yi dɔn ɖo ɖa edɔkplaƒea, eve tona nu sugbɔa, ebe yewo nɔna anyi, yewo dona go va ɖo koe yewo wɔna gbɔdɔdɔ oa, egɔme eve tona egbɔa, ɖevia wodza gblẽ ŋuti ye ma. Le sea mea, ne ɖevia ne la tɔ afɔwo ɖeɖea, ne la tɔ afɔwo ɖeɖea, nusua be ƒometɔwo woɖo la afɔ ɖeɖe ɖo ɖa nyɔnua be ƒometɔwo gbɔ. Eɖo kaka fi ma vɔa. Wola wɔ afɔ ɖeɖe ɖe awo enua nyi bena gbã ɖe. Ɖoɖo le ɖoɖoa ŋutɔ mea, evi edɔkplavia mave nɔ ɖo xɔme na ame ɖe o. Enye gbãtɔ. Bɔn fifia. Ke ne la vɛ nɔ ɖo xɔme na amea, ehiã bena ŋutsua ƒe ƒometɔ la va nyɔnua ƒe ƒometɔ gbɔ ava wɔ namanya alo ava ƒo ʋɔ. Va mi le zɔn, mi le zɔn, mi le to ye ya. Míagblɔ be wa fefe wa. Mi le to fika fika to le yi. Nye mía ne ebli o ayi o. Yo. Mi ate kpɔe le ego sugbɔ me. Egbɔna. Yo te se dzi funu kpɔɖɔ mía na mi kpɔ be adzɔ dɔ ve ɖeka ve mía sia. Woaɖe be adzɔ nu nu. Yo te se dze dzuƒonu kpɔlɔ egbe be dɔ na mi. Aƒe ne faƒe wɔna mi gale ya manɔ tre fia do gbe na agbonu gla ahɔdi evelia. Ele xɔ gbɔ ɖe me keke ya me mia ado gbe ɖe me fi ya fi wole ya. Ne etɔ ne dze dzi ne lo. Mia do gbe na mia nɔ Amina hã. Mia abia be evia be lãmea ne wa aka ɖe me nɛ. Ene mi nya be afɔku vevi ɖe va dzɔ ɖe yevi dzi ŋkeke ya me. Ke mia ado gbe ɖa ɖe ta. Emɔ ke ta enu me totoe. Enubabla me gamu hã le kɔa mia akɔ dada si na Mawu ŋusẽkatãtɔ lo. Ame yiwo katã ko menya kpɔ le aƒe ɖe ƒe wɔna, míenɔ te ɖe fia mí edo gbe na mi. David hã le Azɔvi ƒe nutowo me loo. Ɛhɛn, naneke wòlea, woanya nɔ wɔna kpɔm kokoko, woanya nɔ kpɔm. Ta fi fia vi ŋgbea le kɔa, míedo gbe na mi. Ne Sylvie hã lea, míedo gbe na Fodo. Mítsɔ nya ɖe tsɔ yina. Enye be míanɔ abe nɔnɔme ya wòwɔ alo afɔ ya míanɔ aɖe ɖo ɖa evia be ŋugbetɔsrɔ̃. Mayɔ be ŋugbetɔsrɔ̃ me, ebe ŋugbetɔsrɔ̃ gbɔa. Xɔlɔ̃, xɔlɔ̃. Ŋugbetɔsrɔ̃. Evia be xɔlɔ̃, ɖevia ɖe ko dze xɔlɔ̃. Enye be ne kafla ne nɔnɔme gale ɖe ɖe kaka eva kpɔ eviwo be xɔlɔ̃ hã, ɖomahi enye ame nyanyɛ nɔ. Eto ma ŋutia, nɔnɔme evelia yi wòva wɔa, ye ŋuti medze be wonya va, esi nɔnɔme evelia wòva wɔ, apostolo gblɔ be abe wòbuna ɖekadze aɖe, leke wɔe kpɔ, leke wɔe kpɔ tso ŋuti ɖo? Bon, nɔnɔme evelia wòva wɔa, míate gblɔ be abe wòbu nɛ. Egɔme nyi be esɔ nubabla sɔ da ɖo ɖa ŋuti, sɔ dae ɖo ɖe egbɔ. Bon, ɖoa, mi ma le nyagbɔgblɔa mea, mi se gɔme fia bena nusuvia ewɔ nu baɖa ɖe alo nuɖe ɖo ɖa lɔ̃xoa gbɔ leke efia míagblɔ be yewɔ bena be enuɔ va yi nene o. Ɖoa nya yiwo sɔ va na mía enyi bena eva da nua ŋgbe ɖo ɖe. Womgblɔ na mí be wova he nya ɖe alo woƒo nu alo wowɔ nu ɖe o. Ne va da nua ɖo ɖea kokokoa, gɔmesese ɖe le esi. Wòla te gblɔ bena enu ma elo ebe do nɛ. Esɔ nubablɛ asɔ ɖo ɖe bena ne tui ne ba kpɔ nu yi le emea ɖa. Ete nyi bena adɔmɛzoe, magblɔ be míafɔ apostolo, egblɔe sã va yi bena ete nyi be wogbɔna, wole mɔ dzi vɔa, nyɔnuvia va, evia va do adɔmɛzoe nɛ. Ne mí nene oa, ye ŋutɔ la so vɔ kɔa, la va le be gbɔna dɔnɔ gbɔ, ava sɔ nubabla asɔ da ŋgbe ɖo ɖe. Ne afi ɖowoea, amewoa, ŋutsuvia mava ʋu du kakaka ko la yi amewoa be vi ɖeƒe o ɖe. Enu ma tɔgbea, eɖo la kɔ eme. Ɖo amewo dza va nyi lɔ̃xo esɔ godo. Ne ŋutɔ le susu me, wa dza va nyi lɔ̃xo sɔ godo le ŋutsuvia ŋutɔ be susu me wa. Donc ne ete vɛ wɔ nɔnɔme wa, ne wo kaka eme wa ke wa nuɖe le nyɔnua gbɔ. Apostolo. Eye wɔ nenema ya ɖe nyɔnua ŋutɔ mekpɔ be ɖe dzi nya na ye ɖokuia, ya te ŋu eho to wɔna ma me ya te ŋu adzi nya na ye ɖokuia. Mi be adzi nya na edzi nya na eɖokui vɔ. Nu elabena gbã ewò vi nɔ ke dzi vi be ebe vi ne va zu naɖe ne ye le tsɔ mea, afɔɖeɖe ma wòɖe gbã kple velia gblẽ nu xoxo le vinɔnyenye ŋuti. Eviwò alo evitɔwo mekpɔ se nya ɖeke yɔ vinɔ be viwò kɔ nya ɖeke vɛ ne yewo o. Ame ɖeke mava mia gbɔ fɔfɔ me alo ŋkeke me va be wò ɖevie be yeava do gɔme o. Ye ko wobe xɔlɔ̃. Nyemenya aleke wòkɔ gblɔe nɛ ɖe hafi wòyi ya o. Gake velia eyae gagblẽ nua ɖe edzi. Ate va eme be wova ame aɖe gbɔ le kɔa dzi ye via ɖe agblɔ nɛ be o ye hã yebe xɔlɔ̃ ɖe le fi ya yewo nekpɔe ɖa. Ate nɔ be ate va eme nenema le nazãbubu me. Gake velia yi ɖeka va yia, gbã wometsɔna nuɖuɖu ne dɔnɔ le kɔdzi ne wɔ ame ya kɔ nuɖuɖu ame nye aƒometɔ ne dɔnɔa o. Yes. Trɔ kɔ fi ma me. Mebe wometsɔna nuɖuɖu kɔ yina ne adɔnɔ aɖe le kɔdzi, ame aɖe yi ke le kɔdzi wosi ka ɖe tokɔ alo klinik aɖe nakɔ nuɖuɖu ava kɔ nɛ yi ke be ame ma le nuɖuɖua kɔ ge na amea menye woƒe ƒometɔ aɖeke o. Yes. Evelia, nu yi nakɔ ne dɔnɔa wòanye nubabla nakɔ da ɖo ɖea, eɖe fu. Enya gã aɖe. Gake nyemedi be mado vɔvɔdze ko dzi mana mana to klã. Ekpɔ ne kɔ nuɖuɖu yi ne dɔnɔ le kɔ ne ɖɔkita le xɔa me agblɔ ge be ku nua ɖu nakpɔ ɖa. Gake ne wolé ame tu ɖe sel ɖe kɔmisariat ŋutɔ kura ne kɔ nuɖuɖu yia, wogblɔ ge kui naɖu kpɔ ɖa. Ate kɔ ma adzo vivi ɖe kɔa ame aɖu kɔ eku. Egbe ɖe vivia ta edzi nya na wo ta woagblɔ be wo ŋutɔ ku ɖe de nu megbe. Ta ne ame yi le dɔnɔ gbɔ kpɔm dɔnɔ dzi kpɔma Ne wokɔ nuɖuɖu yia, wonana be yehã naku ɖe aɖu. Mehã ne kɔ ma be wòaku ɖe aɖu hafi woana dɔnɔa. Ne womeɖe mɔ be nu ya neɖui oa, ele vovo. Gake wò ame ɖe ke eviwò nyɔnuvi kple ameawo totom alo na nya ɖe le wo dome alo wonye xɔlɔ̃ ye ko miva srɔ̃e kpɔ le kɔdzi eye emegbe ko ɖeka nèto viwòa megbe dome va yi ko kɔnubabla ɖe dae ɖo ɖea, amewulae ma. Akpɔ nya. Adzi nya. Ɖeko mí menya ne nu yi va dzɔ ɖo kple via dome le dzodzo gbãtɔa me ya o. Gake ɖeka ƒe tsɔtsɔ gbɔ velia le nya nye ɖeka ƒe nukpɔkpɔ kple nye nazãbubu mea, ewɔna be nyahehe ɖe va ɖo kple via dome. Dagla ɖe, nye mekpɔe be ye evia wo kple viawo va yi zi gbãtɔa, yewo kpɔ ŋutsuvia ebe nu ye ŋutɔ be nu dzɔ dzi na ŋutsuvia alo ŋutsuvia be nu dzɔ dzi na mía lɔ̃xo ya ye na ye ŋutɔ trɔ va vɔa leke mate ŋu gblɔ oa mekpɔ be me me nene be nu o nene be nu wɔ ye na wòkɔ nu ma kɔ da ɖi. Nyea nyemebui nenema ya o loo. Nyateƒea. Ekpɔ ɖe, mía nyɔnuwoa, mí didri. Nye nyɔnua ɖewo, srɔ̃nye mele eme o. Ne woale eme ma, nyɔnua ɖewo. Nye mele eme o, nye mele eme o. Nyɔnua ɖewo. Nyɔnua ɖewo, wo didri le wo viwo be hehe be nya gome. Ne enye be enya ma nègblɔ fia be nyɔnua yebe nu dzɔ dzi ne ŋutsuvia be nu dzɔ dzi nɛa, nyemexɔe nenema ye o loo. Vɔ ne nye nenye nenema ye wònyea, ye wòava tsɔ nubablɛ atsɔ ƒu gbe nɛa? Ɛ, ɖewomahi ne ewɔea, ne wòɖi le kɔdzia, ava yi gbɔ be yeava se nu ya wɔna gɔme. Ne eva se gɔme maɖe nya me nɛa? Oh, eɖe fue, eɖe fu. Gɔte nye haba me. Ee, eɖe fu. Nenye be nenema ya tɔ ya le eme ya, eɖe fu. Gake nya yi ke nya medi be magblɔ ne mía tɔ nyɔnuwo fifia nye be ɖe, le aƒe me ɖe, ŋutsu kple nyɔnue hena vi. Nyɔnua aɖewoa, wo, wo, wo hena wo viwo, nyɔnuviwo surtout baɖa ye nya, nya wuwluiwo le vinɔ kpakple nyɔnua kple via dome ale be vitɔ menyo o. Evitɔ nya fifia be nyɔnu ma yi kɔdzi yi evia nyɔnuvi be xɔlɔ̃ dzi ge kpɔa? Menya o ɖe. E nane kpɔm wòle le eme ye nya me kpɔ be ɖewohĩ ŋutsuvia masɔ̃ ye wònye, ewɔna dɔ, nyɔnuvia nye dɔsrɔ̃vi. Ɖewohĩ Exɔna ga tsona ŋutsuvia gbɔ tsɔ yina aƒeme. Ne exɔ ga yi aƒeme nenema, enana evi da vinɔa kpɔ be ga fi ma tsom. Ye ko wogblɔ wogblɔ nya nɛ kɔ be yeava yi kpɔ nyɔnuvia, ŋutsuvia alo yeava yi do gbe nɛ le kɔdzi. Womewɔnɛ o. Didri be nue nye ma. Womewɔnɛ o. Ok. Eh, Fodo, ne wòle nenema ɖe, le afɔ ka mía nɔvi ŋutsuvi aɖewo la ɖe ye wògbɔ tso kɔdzi afɔ ka ɖo la ɖe? Ye nɔ lɔ̃xoa wɔ nu alo esrɔ̃a be nɔ wɔ nɔnɔme ma ɖe ŋuti ɖe afɔ ka le sea nu wòɖo la ɖe? Ɛɛ, ŋka ɖe edzi be gbã egblɔ bena eye ye xɔlɔ̃a be nɔ va yi gbɔ le kɔa dzia, ke ye bui bena enuɔ wole nyanya me nɛ. Ekpɔ afɔkue wa. Afɔku gbãtɔe nye be nyɔnua ƒe afɔɖeɖea edzo va wɔ abe na ŋutsua dzo va le bui fifia, ŋutsuvia va le bui efia be ke va yi kpɔ azikpui le ƒomea me vɔ. Wòkpɔe ɖa va be kpɔ azikpui le ƒomea me vɔ. Ta menyo wa ye wɔ bena ne wova da azi, ne wova da azia ɖo ɖe tsã, ya ye kpɔ azikpui le ƒomea me vɔ sã, wova va kpɔ ye sã vɔa, ya ɖeko ya ya yi dɔ dzi. Wòkpɔe ɖa vɔa. Ye wɔe mi le gblɔ be le sea mea nyɔnua meɖo la yi o. Evi nɔa meɖo la yi kɔmea dzi o. Fifia ɖe matrɔ va nyawa gbɔ sɔŋ bena eva sɔ nuwo sɔ da ŋgbe ɖo ɖe. Gbã ne nyam le ɖekadze ya teƒea tutu gbãtɔa edzo dze agɔa gbogbo ɖe ya vɔ vɔa eyi be le agɔdzedzea me vɔa ne nyea nyea ame yi ye ŋuti woxa ɖo ye wova gbɔnye le kɔa dzi kaka wova sɔ nua sɔ da ɖo ɖa ma mi kui mi la ƒo nuƒo. Mabia nya, mabia nya nyɔnuvia be nanya nya ɖe so eŋutia. Nu kae dzɔ lekea o? Ke ne nye mese gɔme oa, ekema ne amea te va gbɔnye le kɔdzi kaka gba te va ƒle nuɖuɖu va nam le kɔdzia, ŋtsã mava ge ɖe edzi. Ke kɔa dzi be vava la nyi emɔ yi dzi mava zɔ sɔŋ la va yi xɔlɔ̃nye be nɔa gbɔ. Ŋdza va yi nyi be mava mava na manya alo aƒo ʋɔ alo ava ava se nu gɔme le nyɔnuvia ŋuti kple tɔwo o. Wòkpɔ efia be efli ɖe ta, agbo ɖe ʋu, eye ela ge ɖe edzi. Ne ge ɖe edzia, funɔ ebe dza va se ta mnyo abe bon mva kpɔ nyi sɔa, mva kpɔ be evinya ŋutɔa msi o lo, nya nye ŋutɔ mle. Ao, Yesu. Alo ne ve Egblɔ nya be ɖevi me. Ne ve dze enya yomea, yewo la va ɖe, ye be la va ɖe nu gɔme nɛ va. Aleke ke va gaɖe nua gɔme nɛ tsã, nyɔnua mebu eɖokui o. Vɔa ne ŋutsua eɖo la ɖe afɔ ɖe, gbã to xɔlɔ̃a nyɔnuvia dzi, evelia va yi enɔa, nyɔnuvia be nɔ gbɔ abena yease nane gɔme. Le nu yi be va wɔa me. Gbã, akpe be wòe va dim kpɔ le kɔdzi. Evelia, ela to edzi la se nuwo gɔme le gbɔ. Yo, apostolo, nenye be mi le ko hamevi ɖe kɔ nya ɖe vɛ be nenemae yi kple nyɔnuvi ɖe yewo dze zɔzɔ alo nye xɔlɔ̃ eye nɔnɔmea va yi edzi kaka yi lɔ̃xo alo yi xɔlɔ̃a be nɔ va wɔ nɔnɔme aɖe dzi le kɔdzi ɖe abe hame fofo kple nufiala gã ɖe, aɖaŋu ka te ɖo na ŋutsuvi ma ne wòate ŋu azɔ to enya ma be wɔwɔ me? Enya ma le biam ma ɖe. Ya ɖeko le abe ale nya ne dzɔ ene be kpɔɖeŋu ene. Kafla madzɔ le nye hame ya o. Elabe nu yi fia me lo nàto ŋu agodoa, ke le dzi kpo be yeaxɔe. Ɛhɛn, dzi kpo be yeaxɔe. Ne meva nu fia alo nye ame dona ŋukpe ame ŋutɔ. Ne melɔ̃ meyɔ le xɔ me ƒom nɔ nu fiam wo. Vinye ɖeka me ya te ka hã vi nawɔe o. Gbã enye se na mí be nava be yewo xɔlɔ̃ wɔ. Xɔlɔ̃ ka o? Ne le gbesɔsɔ be yeaɖe srɔ̃ koa, gbã nàɖe srɔ̃. Hamea ɖoɖowo le esi nàzɔ ɖe ɖoɖo mɔ nu. Gake ne ɖe dzɔ abe ale ya eya dzɔ nenea, nyɔmitɔ yɔna ame mɔ kplɔna va megbe dome afia nyanyawo. Mezɔ afɔ, mewɔ afɔɖeɖe nyui ɖe o. Nu yi ta megbe te ɖe nya dzi be srɔ̃ɖeɖe ɖe ƒome, ƒome wònye. Menye medzesi wo hã ne dzesi mía ame eve be ŋkɔe o. Ye na be ame aɖewo gba ne nyɔnuvia va dze dɔm ɖe woe womenya fi woakɔe to o. Ta mebe medzesi lɔ̃xonye, ye hã dzesi, mevana gbɔ ƒlena gali ne metuna wɔ nɛ. Haba me be nya ma. Menye medo fu ne viwò alo viwò fɔ fu ne be nya ye o. Srɔ̃ɖeɖea wole famille ƒome ye. Ta ne mi miawɔ ƒome ko ale be mana dzinyelawo nanya eye woawɔ afɔɖeɖe akpɔ nyɔnuvia be dzilawo nam. Eye ne wona menya alo menya be minye tsɔtsi Mawu subɔlawo la, leke wofiana mi le míaƒe hawo me míagaɖe ɖe afɔ to fi mɔ. Gake Mawu ya le agbe ʋu mi yɔna nɛ. Ɖeko ve me yi mele mía si o ma, ne mígatrɔ va va magblɔ nya ɖe le nya ya ŋuti be ɖe. Ekpɔ wole gblɔ nya be fi ɖe bena nyɔnuvia emegbe vɔ yewo fɔ fu ma vɔ yewo va wɔ afɔɖenuwo katã vɔa medzidzi o ŋka ɖem wòle fia o zã ɖa ye tɔ la ɖe ma ɖu ŋutsu ma ɖe amu ne ŋutsuɔ ekpɔ hehe yexɔa kpakpla yexɔa esrɔ̃ mɔ tɔgbuia woyɔnɔ be agbeletsi me srɔ̃ eba me srɔ̃ mɔdodo dzi srɔ̃ fi wokpɔ nɔnɔewo le ema egbe fia ne nyɔnuvia xɔ kpakpla xɔ hehe bubu ne tse ɖo srɔ̃ɖeɖe me ya ɖe srɔ̃ ba me menɔ adɔkpla ƒe ɖe asrɔ̃ ɖe ɖo xɔna awu dam tetie aye zame agbɔe alo axɔ frie gake na be nye sukuluvi ye nye dɔkplavi kɔa efe vevi aleke ebe ya ɖe ehadzedze gbevunumawoa mi tɔ te la ye na be ɖeviwo wogbe dzimetɔtrɔ le numɔ me. Nya ne wokɔ nya ma ɖo ɖa ma, medza te fli ma be wova ze ɖo. Womekpɔ nya naneke ku ɖe srɔ̃ɖeɖe ŋuti o. Woagbugbɔ akplɔ megbe dome afia nyanyawo loo. Eh, Dagla ɖe, egbe be dɔ. Papa, egbe be dɔ. Ye la mele nya ɖe gblɔ be na ɖe. Nyanya be afɔ yɔ ɖea. Ne evi ŋutsuvia ale be eviwo va gblɔ na be ye yi le kɔdzi Ye nyɔnu ya leke va wɔ nɔ le ŋuti ɖe afɔ ka afia viwo be ne ɖe leke nɔnɔme aɖe la yi ɖo leke mi awɔ nya ma ŋuti dɔ ɖo ale be gbegblẽ gava dzɔ le ŋgɔgbe o. Evia evinyea maɖe afɔ yi nyɔnua gbɔ. Nye vinɔ ye la ɖe afɔ yi nyɔnua gbɔ. Abia se be ɖe nu yi wòva wɔ ɖe vinyea gbɔa ɖe egɔme ɖe. Ɖoa nua menye enua wɔ ɖe ame ŋuti o. Egɔme ɖe. Ne ɖe gɔme le nyea gbɔnyea ya ewɔ busunu ɖe vinyea ŋu. Eyi hã medo gbe nɛ hã o koa, etsɔ nubabla de nu me koa, tsɔ ƒu gbe ɖo. Egɔme ɖe, nu ka ta wowɔ nenema? Oho, nu ka ta wowɔ nenema? Ne ɖe gɔme nam ma, makɔe yi se gbɔ. Makɔ nyɔnu ma ɖe, nyɔnu yi ke va wɔ nua nenema ɖe, makplɔe yi se gbɔ. Ɖo ŋutsuvia hã amee dzi. Ye hã do go tso dzila dzila aɖewo me hafi le teƒe ma hafi kpɔ via nyɔnuvia be yewoadze xɔlɔ̃. Menye srɔ̃tɔ hã wonye o ɖe. Xɔlɔ̃dzedze. Ne mase nya mea dɔn ka ke vi ŋutsuvia ɖo la gblɔ nya na enɔa. Eɖo la gblɔ nya na dzilawo. Ke nye be kadodo me ɖe edze nya sia nya be nu yi hele dzi le míabe kple míabe ahiãviwo dome, míabe míabe xɔlɔ̃wo dome míanɔ gblɔ na mía nɔ mía dzilawoa. Ɛɛ, evinɔ ɖesiaɖe ɖo la se via ɖesiaɖe be nya ɣaɣlawo. Eyae nye xɔlɔ̃ gbãtɔe. Eya ye nye xɔlɔ̃ gbãtɔ. Eya ye ase eƒe nya ɣaɣla. Ŋɖewo mi nɔ matso nya da ekpɔ le hadzedze. Ele vovo ne xɔlɔ̃dzedze. Ne nyɔnuvi aɖe va le gbɔ kakakakaka ase kaka ezã gawo etsɔ hã nenema nyitsɔ hã nenema ŋutsuvi aɖe va na gbɔ koa dzilawo nanɔ nɔnɔme kpɔm womagbe oa hadzedze ma. Hadzedze ma me ya afɔku dzɔna le. Ne kafla vinye yi ɖe dɔ me, yi dɔsrɔ̃ƒe, ehiã be ne ŋutsuvi aɖe be yeaɖia ne va nɔ gbɔ le dɔa mea? Ao. Hã? Ne vinye klã be yi dɔ me ɖe, ele be ne va yi to ŋutsuvi ɖe gbɔ amlɔ ŋutsuvi ɖe gbɔa? Gbeɖe. Gbe vum be ŋu wɔna ema la, ne wogblɔe ko be ma ame dzu, ame dzudzue mɔ. Oh. Egbe be 2000 viwo, ame yiwo katã wodzi 2000 la ƒe wuienyi, ƒe wuiadre, ƒe wuiasieke vi yawoa, nu yawo koe fu ɖe ne wo ya. Mi nɔ anyi saa. Mi nɔ anyi sa, mawu te meɖena afɔ ɖeka gbegbe o. De de ya ko ŋlɔ 2000 ya 2000 ya be viwo koa, wole kplisi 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 13 ans, 15 ans, 14 ans, ne wotsi kaka nye 16 ans. Andu gbe wɔ ɖe nu vi ɖe ko vɔ, wonɔ lutu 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 portable le wo si, portable ne le wo si mele wo asi o. Ɖevi dɔkplɔvi yɔ, ɖawɔvi yɔ, telavi yɔ, eh, wode wo dɔ ma ɖe ɖo be wòne va dze azia. Ehiã be nàva kplɔ nɔwò ayi ɖe ŋutsuvi gbɔa? Enɔa tsã nyɔnuvia katã woame evea ɖe, nu ɖeka wonye. Xevi yiwo to fu ɖeka, wodzona ɖekae. Nyɔnua nɔa, nyɔnu ɖe nyɔnuvia nɔa ɖe, ame yi wònye ebe vi wòdzi. Ta ne ɖevia suƒe hã meve nyonyo nɛ gbɔ oa, egɔmeɖokpe wòɖo ebe xɔe me wòtso ne ɖevia. Evinɔ ɖe taflatse loo. Evinɔ ɖe eɖo la ƒo to ɖo nyuie ɖe ne ɖe via la. Eye vinɔa ye ŋutsua, ŋutsuvia gblɔe ne eya gbe ne via be aa fii nèbe yeayi ma ao, nu ya wɔm nèlea menyo o. Ye ta wole be ɖe evinɔ kple via wola nɔ kadodo nyui me kplikplikpli ale be ne ɖevia be yeade afɔ do mea, enɔa naɖe afɔa do go nɛ be ao menyo o, mègato fi ma o, mègawɔ leke o. Efofodo. Dagblɔ ɖe be nya nu fia ne míakpɔ nya ma gbɔ sususu aɖe. Enya ma ɖe fu abe enyi henye xɔlɔ̃ alo edza hiã yina ko enya sia hele dzɔ ɖe kple nyɔnuvia dome alo kple ŋutsuvia dome koa nenɔ report na dawò alo fofowò ɖe azɔli mate ŋu ayi ŋgɔa? Eya ya magblɔ be mígblɔ be gɔmeɖokpea medzo nyo o sã o. Vɔa míanɔ te ɖe gɔmeɖokpe manyomanyoa dzia ne míakpɔ ɖa be nuke míagate ɖɔ ɖo ma. Akpe. Eye nyi enya yi míagblɔ fifia. Le ŋutsuvia be susu mea ɖe, ye ye le srɔ̃ɖeɖe mɔ dzi vɔ. Ɖeko ye ŋutɔ ye lé ye ɖokui be yemadɔ nyɔnuvia gbɔ. Le nyɔnuvia tsã be susu mea ɖe, ye le srɔ̃ɖeɖe mɔ dzi vɔ, vɔa ɖeko ye ŋutsuvia di bena ɖe yeava nɔ nua me woabe tenue wɔa dɔkplavi be awu me ne efu va dze ye si o. Ye ko woa ŋutɔ le wɔ nɔnɔme wɔa, hɛ manage wɔa. Donc le woabe susu me fifia, esrɔ̃ɖeɖe be mɔ dzie yewo le wɔa. Donc ne wole srɔ̃ɖeɖe be mɔ dzia, ela do ŋpo na ŋutsuvia bena yedze dɔ ye ye srɔ̃ ŋva dzi ye kpɔ. Wokpɔe ɖa. Vɔa le míakpɔ le nɔnɔmea mea, mu wo mu. Nye srɔ̃tɔ ye. Ɛhɛ, srɔ̃tɔ. Donc enua nyi be míagblɔe bena wokpɔ be amewo be susu yi nɔna woa sia kpakple woabe gɔmesese, woabe nunya yi le woa si kpakple nu yiwo nyana wɔna le woabe ƒomewo mea, magblɔ bena eye eye kuna ʋua, eye kunɔ sɔ yina emiɔ dzi kpakple ɖusi dzi. Donc ne bui nenea bena a esrɔ̃ɖeɖe mɔ dzi ye le ya vɔa, ta menye wòa ye ŋutɔ le eɖokui si ye haya xɔ le afi ɖe. Ne ye ŋutɔ le eɖokui si hã axɔ le afi ɖe, ye ŋsɔna nya sɔ yina dzilawo gbɔ, ye ŋutɔ bui be ye sua, vɔ la kpɔ be na masɔe yi dzilawo gbɔ. Ke ma ele dzi xɔlɔ̃ aɖewo kple tɔ kple tɔ kple tɔ. Ewɔ kekeŋ ya be susu mea, ya ye le srɔ̃ɖeɖe mɔ dzi vɔ ewa. Wokpɔe ɖa vɔa, egɔme gɔme ɖokpe woabe gɔmesesea mede o. Vɔa ne va tɔ be gɔmesesea ɖe be de nɛa, ye be kpɔ be ŋ enu ya amea la te va zu ye srɔ̃ godo, esɔ godo faa. Togbɔ bena yemkpɔ afɔɖeɖe o, yewodze se me gakea, ehiã be yeadzra nu ya ɖo ale bena esɔmea vava esɔme ne yewobe ekadodoa vava nyo. Ta ne le nenea, ame sisi ɖe ɖo la de nu nya ya me zi ɖeka. Wokpɔea? Donc mi le gɔmeɖokpe baɖa dzi wa va mi dzi míadzra nu ɖo. Ɛhɛn, ame sisi ɖe la de nu nya ya me zi ɖeka. Ne ame sisi ɖe la de nu nya ya mea, ame kawo gbɔ va te yi wu dzilawo? Dzilawo gbɔ ko va te yi ne ame sisi ɖe va de nu nya me. Ke ma ne woyi afuna ye wola va yi nɔ dzra gɔmeɖokpea tsã ɖo zi ɖeka lea ye wa. Ale bena esɔ godoa, ne wodza va ɖe srɔ̃ alo wodza va yi nuɔ dzia, enuɔ. Ma maga do ŋpo. Ta míwa ne ɖe dzilawo yi aƒe wa me ye wokpɔ nu wa ye wogba va yi zi ɖeka kpɔ alo ye ŋutɔ tsã ela ʋu mɔ nɛ be bate nɔ ge ɖe aƒe wa mea ela nya nyɔnu yi be dza va ɖe ave ku lɔ̃xo yi le sia. Akpe. TV7 dzi ƒe nukpɔlawo, egbe dɔ na mi. Akpa ɖeka ko ma mi wɔ le ŋuti. Ke mía ada akpe na mi ɖe ale yi mi nɔ mía ŋuti. Mi te ŋu kpɔ wɔna ya kakaka wòaɖo wɔ li be ya ta. Mía nyitsɔ bla ɖe agbea ne Mawu lɔ̃a míaga ado go. Ekpɔtɔ nu vi ɖe ko ne woaƒo eza gawo. Ke etsɔ ku ɖa etrɔ ga 4 tututua woagaɖe wɔna ya afia anye etsɔ be rediffusion. Egbe ya míawo ŋutɔ míele plateau dzi kpatakli vɔ. Etsɔ woatɔ ɖi afia ne amewo mete ŋu ɖo mɔnukpɔkpɔ kpɔ egbetɔ oa alo ne ekpɔ egbe vɔ mesu oa etsɔ etrɔ ga 4 agate ŋu akpɔ wɔna ya. Ke ne midzi wòade nu nya ya mea, miƒo ka na mí le 81 38 85 kple 79 91 39 65 26 eko nye míaƒe WhatsApp ƒe elinya. Ne ŋlɔ na mí koa, míawo hã míaxlẽ antena dzi ko ame sia ame anya be wò hã ede nu enya me. Ame yi kɔ nya va anya be wò hã ekɔ kpekpeɖeŋu ɖe alo yi le vevi ɖe nɔ ta ede nu enya me. Ke ma te fia do go na Desuza ƒomea tso Kɔdzoya kɔƒe Yobo ƒe ame vevi Isidore Kɔku Desuza. Ame yɔna be ati aɖe be kua ke nyi tsɔ yɔ ɖe agbea wa adɔ zãŋu nene fi ɖe agbe koa nya adze ɖo. Míaƒe hametɔ ɖe míaƒe hametɔ ɖekae nya akpe ɖe mía ŋuti ne nya hena eƒe dzadzraɖo. Manɔ fia do gbe na aƒenefa ƒe wɔnawɔlawo katã David Ki, Agbonuglã kple Amina. Ame yiwo katã gbe nya kpɔna wɔna ya koa míedo gbe na mi tɔxɛ. Tata mɔkpɔkpɔ le logote míedo gbe na mi katã. Míedo gbe na Mawuli yi ne kpe ɖe mía ŋutia ekple srɔ̃a kple viwo le aƒeme ɖa. Mawuli ne kpe afia ko ne aƒeme yi. Olivier, Royce kpakple Bernard mi miatɔ nye akpe. Fogodo fo Bernard akpe loo. Apostolo egbe va akpe. Dagladi egbe va akpe mesu akpe loo. Akpe na Petit Prince be tsitsawo yiwo kpɔna mi ɣesia ɣi. Yo akpe na wo. Ne mi dze aƒemea, miahe da aƒeme nyui aƒetɔ tɔ nɔ ŋgɔ na mi loo. Eza ne mianye dɔtɔ sia ɖe. Bye bye.